Азьланьтӥськомы «Светӥ дорын куноын» телеадӟытонмес но ужудыс, ӧнер быръён сярысь вераськонмес. Зэм но, школаын дышетскыку асьмеос тросэз ум тодӥське, ум валаське на, кин луэммы потэ, о ведь, а быръыны кулэ ни. Университетэ пыриськом, институтэ пыриськом. Мон ачим-я вераны быгатӥсько, мон пумозяз уг тодӥськы, уг валаськы на вал ай мон шонер сюрес быръи шуыса. Ужаны кутскеме бере, радиоын ужаны кутскеме бере но мон туж ик уг на малпаськы вал та мынам шуыса. Соин ик экономистэ дышетскыны мынӥ на вал. Мынам вот ӧз ни лэзьы. Йырам но ӧй вал журналист куке но соку, теле яке радиоын ужась луо шуыса. Дышетӥсьлы дышетски. Но оскон ӧй вал, солы ик, отчы ик мон мыныны кулэ. Ну, дышетскисько бере, отын ик ужан кулэ кадь вал. Ну вот, шуак, улон сюрес ачиз вуттӥз татчы. Ну, али мон уг жаляськы, валамон. Но зэмзэ ке, тани тросэз ук. Дышетско, дышетско, нош ӧжытэз, зэмзэ ке, дипломе, мыным озьы потэ, ӧжытэз дипломзыя ужаны собере интыясько. Ну, зэмзэ ке, психологъёс но верало, адямилэн ужез мылкыдызъя ӧвӧл ке, со пуш ласянь лулпушсэ но сюпсе, а ведь тазалыксэ но сюпсе. Вот со юнме ӧвӧл дыр, малы ке шуоно, асьмелэн улонмы ужен герӟаськемын бере быдэсак. Бадӟым люкетэз улонмылэн ортче ужын, зэм но. Ну, зэмзэ ке, тросэз туала вакытэ лул, сюлэм сярысь малпаськытэк ужез быръё. Нырысь ик учко, коньдон сётэ-а со, уг-а, но модно-а со, ӧвӧл-а. Вот кызьы мынам, вот нош ик ачим бала берытскисько, вот ми дыръя вот экономист но юрист луыны модно вал, ваньмыз мыно вал отчы. Соин ик дыр мынам но мынэмед потэ вал. Мынэме потэ вал, кожасько вал, кулэ луыны экономист шуыса. Модной луэмед потэ вал. Ну, дыр. Но собере анай-атайёслэн дэмламзы вань на ук ай, тоже туж бадӟым инты басьтэ. О ведь, кытчы тонэ лэзёзы, вот асьсэлэн быдэсмытэ малпамзы-а, яке мукет мар ке мугъёсъя. Анае врач ыстэ вал. Мон врач, ну, усто луысал врач. Бадӟым люкетэз анайёс, атайёс нылпизэс враче сӥзё кадь. Умой потэ мыным, куке анай-атай адӟо пиналзылэсь кытчы кыстӥськемзэ, и юртто чапак со сюресэз ик быръыны. Малы ке шуоно, адями шудо луэ, куке со ассэ усьтыны быгатэ улонын, шуом, ужын. Али возьматонмы чапак сыӵе адями сярысь. Калык кырӟанъя но эктонъя «Айкай» кун театрез тодӥсьтэмез ик ӧвӧл. Берпуметӥ аръёсы коллективзы культура удысысь нимысьтыз дышетсконниосты йылпумъям егит кибашлы ӧнерчиосын узырмиз. Одӥгез соос пӧлысь Андрей Прокофьев. Со театрын эктонъёсты пуктэ. Вордӥськиз Андрей тунсыко кужмо выжыысь семьяын. Татын удмурт лулчеберетэз туж гажало. Отысь ик пизылы но со пыӵа. Со ачиз но ведь тани милемын Италмасын ветлыку, со школаын дышетскымтэ дыразэ, школаын дышетскыкуз но, каникулъёс дыръя милемын ветлэ вал концертъёсы, со адӟиз ук, что мамаез эктэ но, кырӟа но, папаез но ведь, и со, видимо, адӟиз. Нылпи ведь мае адӟе, со лэсьтэ, воспитание пе, со пе ӧвӧл, мае косӥськод, тон озьы кароно, тазьы кариськоно. А нылпи анай-атаезлэсь адӟыса будэ, озьы ведь. И сое адӟем карыса, мыным кажется, со аслыз вот профессия быръиз. Анай-атаез Андрейлэн пизылэсь крезьгур борды кыстӥськемзэ шӧдӥзы. Крезьгуръя школае дышетскыны интыязы. Одӥг дыре тани нылпиослэн всё равно секыт ведь со средней школаын дышетскыны, специальной школаын, то есть музыкальной школаын. Со туж бадӟым нагрузка, озьы ведь. И одӥг дыре солэн туж мылкыдыз куашказ, секыт, видимо, луиз, и дышетскемез ӧз поты вал, урод оценкаос нуллэ, татчы фортепиано доры пуктыса, линейкаен пуксько вал, тазьы ӧд ке шуды, чиньыяд сёто шуса. А собере тау кариз, яра, мама, мон. Пичиос ведь уг вало, нылпиос уг валало ук. Вот кыӵе ке но моментэ всё равно аслэсьтыд волядэ сётыны кулэ нылпиослы. Косыны кулэ соосты, валэктыны кулэ. Есть слово надо, шуисько вал мон сое. Мылпотымтэ ведь адямилэн, сущность человека такова, ведь мылпотымтэ туж бадӟым. А вот астэ ачид косӥськод ке, быгатӥськод ке косыны, и нылпиослы сое валэктыны ке быгатӥськод, мон малпасько, со нылпиослы туж бадӟым юрттэт луэ. Отын дышетскемез туж ӧраз луиз, озьыен, анаезлэн дыраз алэмез туж кулэ вал. Мынам малпанэ сыӵе, нылпилы аслэсьтыд волядэ марым кароно ӧвӧл, косоно ӧвӧл сое лэсьтыны асэдъя, удмурт сямен вераса. А нылпилэн выборез мед луоз шуыса, пӧртэм направление сётыны кулэ кадь потэ мыным. Али Андрей Прокофьев быдэс финн-угор дуннеын тодмо адями. Со этнограф, этнохореолог, Удмурт кун университетысь этнология но регионоведения кафедраысь валтӥсь дышетӥсь, традиционной крезьгуръя огъя дунне кенешлэн ёзчиез, «Эктон корка» студилэн кивалтӥсез, «Айкай» театрысь эктонъёсты пуктӥсь. Вот тани туннэ таиз милям куномы но пичи дырысеныз крезьгурен эшъяське вылэм, но малы ке но чылкак мукет удысъя дышетскыны, ӧнер басьтыны мынэм. Туннэ милям, ну, озьы ке но, улон сюресэз вуттӥз сое крезьгур удысэ ик. Туннэ со «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь одӥгез валтӥсь куара, отысь кырӟась Иван Белослудцев. Ӟечбур, Иван. Ӟечбуресь. Ӟечбур. Ой. Кызьы озьы пӧрмиз ни ай, пичи дырысеныд кырӟаса, олокытӥ ветлыса, кырӟан удысэ вуэмед берен ик? Малы соку ик мынонтэм вылэм? Уг тодӥськы мон, мыным анае вера вал, келяно тонэ крезьгурен мед герӟаськид бере, кытчы ке дышетскыны но со чектэ вал, чектэ вал, ага. А мон 11-тӥ класс бере уг тодӥськы вал мар карыны. Ну, мон так-то документъёсме подавал в культпросвет, но мон отчы пыри, мыным отын ӧз кельшы. И высшее образование лишний уз луы шуыса, мон пыриськи удмурт факультетэ, филология факультетэ. Соку факультет вал. Да. Али уже со институт. Да. И чик уг жаляськы, на самом деле, то, что монэ отчы улонэ вуттӥз шуыса. Туж бадӟым луонлыкъёс сётӥз олокытчы но вуылыны. Туж дышетӥсьёс отын гажаса, студент борды, ну, гуртын кадь сямен отын туж умой вал. Пиналзы сьӧры кадь ветло ведь. Не то, что даже ветло, просто сыӵе лякытэсь адямиос, да. Сразу шӧдӥське удмурт адями удмурт адямиез гажа шуыса. Золгес-а, мар-а, уг тодӥськы, мынам со аслам шӧдонэ сыӵе. Усьтӥськыны луонлык сётэ. Озьы. Ужаны тон кутскид профессиональной коллективын, «Шулдыр ӝытын». И, зэмзэ вераса, капчи ик ӧвӧл, али тани уж дорысь вуи мон. Кырӟан ми разбирали. По нотам ваньзэ кулэ, мон нотной грамотаез уг тодӥськы бере. Туж кема монэн сэренгес, может, этот, репетиция кыстӥське. Ну ладно, мон тани, может, гожтӥсько кытчы ке но, ветло но сольфеджио да мар. Просто кулэ со мыным ужлы, без этого никак. На слух-то можно, но отын сыӵе нюансъёс вань, кудъёссэ уг луы просто на слух, туж кема сое кулэ запоминать, соин ик пока диктофонэн записать карисько. И ӧс сьӧры потыса кырӟаса улко, пока отын мукетъёсыз дышето. А соос ӝоггес мыныны дасясько. Да, соос тодо ини, соос кемалась ужало бере дак сыӵе удысын. А тон крезьгуръя школае но ӧд ветлы-а, мар-а? Жаляса верано, и вообще мынам нокыӵе базае ӧвӧл. Тон гуртын будэмын ведь? Гуртын, ага. Кыӵе гуртэд вал ай? Александрово черкогурт, Кез ёрос. Кез ёрос. Ага, черкогурт. Отын школазы ӧвӧл музыкальной? Ӧвӧл. Милям вал уроки музыки, кудаз ми магнитофонэ понэ вал кассетазэ дышетӥсьмы, и ми кырӟаськом вал кыӵе ке кырӟанъёс. Со тӥни урок музыки. А собере гитараен кызьы шудыны дышетскид? Ачид? Ачим, куинь ке, укмысэтӥ класс котыр, наверно, может, тямысэтӥ. Мынам атае шудэ вал так-то гитараен, кӧня пол уже верасько ни мон сое, ладно. Милемлы ӧд на вера ай. Да, может, ӧй на вера. Туннэ ӧд вера на. Вот, освежим, так сказать, память. Мынам атае шудэ вал, армиысь бертэм бераз со одӥг-кык аккорд тодэ вал. И мон сое весь шудыны дышетыны косӥсько вал, со шуэ: дыр ӧвӧл, ну, мукет дыръя кызьы ке но дышето тонэ. Ну, в итоге мон косӥ сое, и вот, кӧня ке аккорд дышетӥ, собере интернет милям дорын вуиз через стационарный телефон. Сыӵе со туж ляб вал, ну ладно, али но туж зол ӧвӧл. Ну, несмотря на это, мон скачивал, да, видеоуроки да мар, и отысен дышетскыса, каллен, каллен кошки ини мон. Туж кельшиз со ужмы. А вот али тани артист луыса ужаськод, шӧдӥськод-а со тынад шуыса? А мон, зэмзэ вераса, уг но шӧдӥськы асме нокыӵе удысын больше. Только крезьгур, мон даже уг тодӥськы, мар карыны быгатӥсько кырӟан сяна. Ну, мукет ласянь, тани удмурт филология факультетын дышетскемед юнме ӧй вал шуиськод со, ну, сюресъёс усьтыны юрттӥзы, астэ эскерыны пӧртэм интыосын. Отын ик кырӟанъёсын но кылдӥзы ук, оло, соос ӝегаса кылдысалзы но, отын ӧй дышетскысал ке. Вот озьы ик малпаськи ни вал мон трос пол. Факультет мыным сётӥз кыӵе ке но, этот, кылэз шӧдон. Кылэз шӧдон мар, и удмурт кылэз мон золгес гажаны кутски. Малы ке шуоно, гуртын улыкум Ну, вераськиськом гуртын удмурт кылын, но кыӵе но уг поты вал. А уже вуыса городэ, татын оломар но происходит, кыӵе ке тусовкаос весь удмурт кылэз, ух, ну, вылэ пайми поттыса. Ага. Интересно потӥз, и кутски гожъяны. Кыӵе жанрен тон, кыӵе стилед тынад? Ну, со кунгож стиль, мон шуысал, больше, малы ке шуоно, мон туж трос кылзӥсько сыӵе крезьгуръёс. Кунгож сьӧр. Ага, и инди, инди-поп, инди-рок, сыӵегес мынам. Ага. Тӥни сыӵе мелодичный, именно лёгкий. Вот не сыӵе народный стиль, кызьы отын, а кыӵе ке но чебер, ну, кельше мыным чебер карыны крезьгурез. Ну, удмурт кылын. Тани та ӧрын тон «Суоми» группаын ужаськод, о? Ну, ужаськом али, жаляса верано, милям нокыӵе выступлениос ӧвӧл пока, но малпасько, гужем, может, кыӵе ке фестивальёсы даже поталом. А шулдыр ӝытлэн ведь ӧрыз аслаз. Вуттӥськод-а отчы но, татчы но? А вот «Суомиын» али милям кӧня ке шутэтскиськом, мар-а шуод. И шулдыр ӝытын тросгес дырме ортчытӥсько. Тон ачид отчы лыктӥд-а, яке ӧтизы-а тонэ? Шулдыр ӝытын мон армия бере туж мынам тунсыко вал сюресэ. Уг тодӥськы вал, мар карыны. Ну, арми бере трос пияшъёслэн дыр сыӵе, этот, шуг-секытъёсын пумисько. И вот мон тоже пумиськи. Городэ вуи, олокин но ужай, сушист но мон вал. Ещё баристой но устраивался, ещё мар ке мынам вал, не помню уже, уг ни тодӥськы. И в итоге мыным гожтӥз Наташа Ушакова, и руководитель милям художественный. Уг-а поты, шуиз, астэ ми дорын эскеремед. Мон шуисько, вау. И всё. Да, мон сое как будто мыным со инмысь кыӵе ке но усиз. Тани, чектон. Да, чектон. Тыныд татын луыны кулэ шуыса. А вал, а ӧд малпа, со мукетгес ӧрын ужаз шуыса, мукетгес, ну вот эстрада, ну, мон малпай, эстрада. Мон так-то скептически относился, ну, вообще никак не относился, если честно. Удмурт эстрадалы. Да. Перво лыктэм берам вал кастинг, даже Наташа пуке вал, Миша Михайлов, администратор. Мон соос азьын эктӥ, мар отын, кыӵе вал, кыӵе ке но актёрское мастерство отын возьмато ук актёръёс. Ну, кулэ вал астэ перебороть, мон всё равно сомында выступать карыса, мараса, тӥни озьы секыт вал раскрепоститься, мар-а шуо. В итоге вот кырӟай, ладно, шуэ, лыкты ещё раз. В итоге мон ужаны кутски отын с марта месяца, тани пумен луоз одӥг ар ровно. Муртэн астэ отын уд шӧдӥськы-а, аслад интыяд шӧдӥськод-а? Ну, нырысь ужан кутскыкум вал секытгес, мон сыӵе адями, туж кема дышисько, но уже дышем берам мон туж кема люкиськыны уд шӧдӥськы. Да, и ваньзэ, кыӵе мон вань, сое ик возьматӥсько ни мон, как олокыӵе но вырыны турттӥсько, мынам сыӵе сямы просто. Вот. Тонэ сынан уг туртто-а асьсэя? Вуын чорыг кадь астэ шӧдӥськод. Ну, вуын чорыг кадь, да, можно так и сказать. Потому что трос гинэ дыр ортчиз ини. Ну, со сынан сярысь, как бы ми кырӟаськом, олокыӵе но кырӟанъёс народный, да мар. Мон уг вераськы, что мынам со кырӟаме уг поты, допустим. Со мон понна тоже опыт туж бадӟым, мукет направлениен астэ эскертыны. Вот мон троссэ валай ини янгышъёсме, кызьы мон кырӟасько вал азьпал, кулэ кырӟаны вал тазьыгес, например, озьы, тазьы. Ну, косо, ми кадь, ми кадь кырӟась уг шуы-а? Паськытэсьгес луонлыкъёс усьтӥсько ведь, усьтӥськод аслыд. Озьы. Ма но верамед уг поты. Кызьы ми кадь, ӧй вала. Ми кадь кырӟа уг шуы-а, яке ас сяменыд кызьы тон кырӟаськод? Вот озьы верало. Малы ке шуоно, мон лыктэм берам кырӟасько вал ас сяменым. Но мон уг быгатӥськы вал переключаться именно, мон уг тодӥськы вал, кызьы со. И вот мон кырӟасько, отын же ансамблен кырӟаське. И мон кутскисько. А, дышем крезьгуръёс кырӟамын, и али уже валасько ни, как бы трос уг ни верало, уг тупатъяло ни трос сокем. А кыӵе ке калык кырӟанэз быдэсты, пожалуйста, али. А одӥгзэ мыным туж кельше кырӟан, куинь кузя, ньыль кузя кырӟаськом пияшъёсын. Сейчас, эскерто. Малы монэн пумиськыса, тон котьку вал вераськисьтэм, малы озьы но мон понна луид меда вунэтонтэм. Вот тӥни сыӵегес. Вот мыным и куараез но мукет усьтӥське ведь, мыным дуно тани шулдыр ӝытъёслэн маиз, соос огъя но тани дышето, аспӧртэмлыксэ но уг быдто. Озьы, озьы. Озьы. Мыным туж, да, кельшиз со то, что ӧз вералэ мыным вунэт ваньзэ шуыса кырӟанъёстэ, а наоборот, верало, кырӟанъёс. Тани кырӟанъёсыныд конкурсъёсы но пыриськиськод ук, «Элькуновидение» но пыриськид, собере Евровидение малых народов вал, туэ нош ик алигес вуылӥд Якутие. Весь конкурсъёсы ветлӥсько, оказывается, но, ну, малпасько вал, да, трос люкаськем. Мар конкурс со вал? Ку йылпумъянъёсыз луозы, ку тодом, тон вормид шуыса? А мыным веразы, мыноды шуыса Якутие, мон кема ик ӧй малпаськы, малы ке шуоно, мон туж трос уг малпаськы, лэсьтӥсько, собере уже малпасько. Соин ик мыным потэ тросэз та улонам мыным капчиен. Капчиен сётӥське шуыса, да. Вот, фестиваль нимаське «Биркун», шуыса верало, туж кема выговорить карыны, то ли «Биркун», то ли «Биркын», то ли «Биркын». Со «Под одним солнцем» переводится. Отчы пыриськиз али 11 регион. Вот, Удмуртия соос пӧлын. Тон кытысь сое шедьтӥд, адӟид? Тон Удмуртиысь одӥг гинэ, о ведь? Да, огнам гинэ. Со сыӵе Евровидение малых народов пормамы? Вот со пормагес, да. Со Евровидение, можно шуыны. Сибирьысь дыр тросгес, яке? Ну вот, Тыва, Алтай палась, Чукотка, Ямало-Ненецкий округ. Урал со палась калыкъёс. Кызьы? Кырӟай мон ньыль кырӟан, одӥгез вал «Лушкем дунне», «Тау тыныд», «Сядочки» и «Шуд». Кулэ вал аслэсьтыд кырӟанъёстэ быдэстыны? А, нет, не обязательно. Отын сыӵе критериос ӧй вал. А, тодӥсько. Соос малпасько, аслаз вань бере. Ну, отын участникъёслэн, мон точно тодӥсько, чылкак асьсэлэн кырӟанъёс гожтэмын, что композитор мед луоз со ик адями, что мед кырӟалоз, соос ӧй вал. По-моему, автор-исполнитель мон огнам отын вал, по-моему, сыӵеез. Маин тунсыко вал таиз фестиваль? О, со вал. Мон отчы уг но малпаськы вал, сыӵе ваньмыз луоз сыӵе грандиозно, сыӵе серьёзно. Мон лыктӥ, со бадӟым стадионын, «Триумф» нимаське. Отын сцена выстроили соос, всё на высшем уровне вал, туж кельшиз мыным. Кезьытын, кырын ик-а, мар-а? Вал стадион со крытый, как бы, это. А калык люкаськиз-а со стадионэ? Люкаськиз. Ну, полный быдэс зал ӧй вал, но трос вал туж калык. А вот тани тон тодмотэм калык азьын быдэстӥськод аслэсьтыд кырӟанъёстэ, ведь, нокин но тонэ уг тоды. Кылэз уг тодо. Кылэз уг тодо, кызьы пумитазы и кызьы вал тыныд отын астэ возьматыны, секыт-а, капчи-а? Ну, секыт ӧй вал, малы ке шуоно, соос кыдёкын пуко вал мон дорысь. Синъёссэс ӧд адӟы. Секытгес вал камера азьын астэ возьыны. Малы ке шуоно, камера ветлэ отчы, татчы. Тынад телевизионный вариант луоз, о? Тынад кызьы ке но учкыны кулэ со шоры, шудыны кызьы ке но, то зрительёс сярысь ӧвӧл вунэтоно, соослы кырӟано тоже. Ну, возьматскид, аслыд дунъет сётӥськод ке, умой-а? Ачим аслым сётӥсько ке, ну, да, вполне доволен. Ну, мыным потэ, мар мынам вал, мон возьматӥ, и точно урод ӧй вал. Отын кырӟад, снимать каризы, собере интернетын вал ни куара сётон. Интернетын, яке кызьы со радъяськиз, вот, кызьы быръисез быръёзы? Огарня ортчыса тодмо луоз йылпумъянъёсыз, озьы-а? Ньыль арня куспын тодмо луозы, вот уже берпуметӥ арняез уже тодмо луоз, кин СМС-голосованиен именно вормиз шуыса со конкурсын. Ага. Сое ялан сётыны луэ на, тани арня ӵоже. Со валтӥсь вормись луоз, яке одӥгез гинэ вормись? Мон, зэмзэ вераса, даже уг тодӥськы, кызьы со луоз. Вот гала-концерт бере мон вераны уже быгато. Ваньзэ, кызьы мар вал. 17 числое луэ, а? 17 числое. Может, отчы мыноды? Да. Ваньмыз кырӟасьёс отчы пырисько гала-концертэ? А, ваньмыз, но уже быръёзы отысь не ньыль кырӟанэз быдэстон луоз, а кыксэ гинэ. Ага. Кудӥз, на их взгляд, более вал тунсыко. Тунсыкогес. Интересно вал учкыны, туж тунсыко вал мукет адямиослэсь крезьгуръёссэс кылзыны. Соослэн туж со горловой пениен, соос кыкез конкурсантъёс вал, именно горловой пение. Эскеремед потэ-а? Ну, мыным со матын ӧвӧл, но интересно луысал, наверное, мон кутскисько ке горловой карыны, кызыны кутскисько, соин ик. Кар, кар. Кутскид вал, мон уретӥ. Ну, со вал, ну, со мукет сямен кароно, со прямо татысь потыны кулэ кызьы ке, мон кутскисько ке, карыса потэ. Ну, тани, Иван, дыр трос ӧз кыльы ни, о ведь, та одӥг шунды улын вожвылъяськонлэн йылпумъянъёссэ лэсьтытозь но. Вот, мон малпасько, улосчиосмылэн дурбасьтэмзы потэ тон понна. Кызьы, кытын куара сётоно? А, мон Туж курысал мынэсьтым землякъёсме, удмуртъёсты, удмурт калыкез мон понна куаразэс сётыны. Тӥ быгатоды куара мон понна сётыны 5577 номеръя и келяны СМС «шоу» и собере вис карыса 7 гожтыны. Озьы, сыӵе гожтэмын луыны кулэ. Шоу. Шоу, вис, ну, пробел, получается, и 7. И сое 5577 номере келяны. 5577, шоу и 7. Мынам сизьыметӥ номере, просто со порядка. Шудо номер со асьмелэн, удмуртъёслэн малпамзыя. Вормыны кулэ. Али, малы ке шуоно, первый, нырысетӥ арнялэн итогъёсыз вал, мон предпоследний интыын вал. Вот, соин ик, ну, тросэз ӧз тоды. Со уг вера, тон алама кырӟад, яке мар шуыса, калык ӧз тоды. Табере, о, кӧня куара лыктоз тон понна. Трос, наверно, да. Тынад тани ужед оскон мед сётоз мукетъёсызлы но, учкисьёсмылы но, егитъёслы ведь. Зэм но, вот, кыӵе ке но, ну, дышетскыны дыраз быгатымтэ могӟет уг луы на шуыса малпанэз быдэстыны. Соин ик, мар тӥляд потэ каремды, нокинлэсь эн кылзэ, мар сюлэмдэс, главное, кылзэ, и мынэ азьлань, ваньмыз пӧрмоз. Ой, та азьлане сюресэд паськыт мед луоз, мынэмедъя вылез мед кылдоз, туж тунсыко аслад ӧрыд, аслад тусыд, ми тонэ яратӥськом, учкись, кылзӥсь тонэ яратэ. Вот со мед бурдъялоз тонэ. Тау бадӟым. Вань эшъёсы шудон пӧлын мон гинэ огнам. Малы меда уд юаське, мар мынам сюлмам? Мон колхозын уста ужась, ваньзы ушъяло. Нылъёс гинэ уг ярато, весь серекъяло. Ой, тӥ чебер нылъёс, малы сыӵеесь? Жаляны уд валаське тӥ егит пиез. Ой, тӥ чебер нылъёс, малы сыӵеесь? Жаляны уд валаське тӥ егит пиез. Мон ӧвӧл шат тусы, сьӧд ӧвӧл синмы. Малы меда уд юаське, вералэ мыным. Тазьы ик-а огнам уло мусо тугантэк? Тазьы ик-а яратэме уло вератэк? Ой, тӥ чебер нылъёс, малы сыӵеесь? Жаляны уд валаське тӥ егит пиез. Ой, тӥ чебер нылъёс, малы сыӵеесь? Жаляны уд валаське тӥ егит пиез. Ой, тӥ чебер нылъёс, малы сыӵеесь? Таин милям туннэ понна ваньмыз. Ужды сюлэмдыя мед луоз, соку со тӥляд котьку кырӟаса улоз. Нош мон анайёслы но атайёслы дэмланэн йылпумъясал. Кенеше нылпиосыныды, учкелэ, кытчы соос кыстӥсько, юрттэ соослы асьсэлы сюлэмзыя тупась ужан удыс быръйыны. Вань верам кылъёсыныз но эшъёсызлэн мон соглаш. Таин люкиськиськом, вуоно пумиськонъёс дорозь. Ӟеч луэ.